записи. Пушки! Браво! Легни! Легни място! Слепни долу. Изведнъж ще скочи сега върху мен. Място! Седни! Браво! Пази! Дай го! Пъш! Дай! Пъш! Дай го тук! Пъш! Дай! Пъш! Дай го! Пъш! Дай! Пъш! Браво! Дай го! Пъш! Дай! Пъш! Дай му тук! Браво! Пъш! Браво! Добре, него спри! Пусти! Браво! Добро, момиче! Браво! Браво, момиче! Седни! Седни! Място! Мерси много.